إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Bann frer e ser, nou pe koz lor enn topik ki, an zeneral, nou pou dir sharia, me an partikilie, nou pou koz lor sunna. Parski nou pou trouve ena enn tandans ki bann dimoun dir, be, Koran ena tou, kifer nou bizin al trap sunna, sunna konplike, ena tou kalite hadis, tou kalite liv, ena hadis ki sahih, ki daif. Alor, se bann pretex ki bann dimoun finn servi pou elwagn de sunna. Or, nou bizin konpran ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se nou model ki Allah Taala, dan boukou plas dan Koran, pe dir nou, "Ya ayyuhalladhina amanu, atiullaha wa rasul." O bann ki ena iman, obeir Allah e le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E ena plas li dir, "Wa ulul amri minkum," e bann ki ena lotorite lor zot. Alor, non, nou pa pou rant dan bann ki ena lotorite lor zot, se enn lot size. E sa, nou konpran, se bann savan de Lislam, bann ulama, bann fiqh council, bann ki fer la jurisprudence islamique. Donk, obeir Allah, obeir Koran, fondamantal. E nou bizin konpran ki Koran, li donn nou de gran prinsip. Li donn nou bann valer, bann prinsip etik. Me dan Koran, pena detay. Dan Koran, li pa enn liv, kouma dir, enn liv lalwa ouver, ou al rod enn kiksoz laba, non. Se bann prinsip de vi ki Allah Taala finn mete, ki pou servi a limanite ziska lafin de tan. Me anmemtan ki linn avoy Koran, linn avoy so Profet, sallallahu alayhi wa sallam, pou ansegn nou sa bann prinsip la, pou desifre li, pou elabor li, hein, pou ki nou kone dan lapratik kouma li marse. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn form bann sahaba, so bann premie zelev ki zot finn bien konpran li e zot finn aplik li a la let. Donk, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dimoun zot finn konpran li, kan Muaz ibn Jabal ti avoy li kom gouverner dan Yemen, dir li al diriz sa bann dimoun la laba, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam poz li kestion, "Be, kouma to pou dirize?" Li dir, "Be, mo pou get dan Kitabullah, seki Allah finn ordone." Li dir, "Be, si to pa trouv ladan, ki to pou fer?" Li dir, "Mo get dan Sunna, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki lexplikasion li finn done, ki li finn fer, be mo pou servi sa." Li dir, "Be, si ladan osi to pa trouve, ki to pou fer?" La li dir, "Mo pou fer ijtihad, ijtahadu. Mo pou servi mo lintelizans, mo pou servi mo konesans, mo konpreansion de Koran ek Sunna pou deriv bann lalwa, pou ki mo kapav donn enn explikasion, mo kapav donn enn sitiasion done partikilie, mo kapav dir enn ruling ki bizin fer." Donk, odebi mem, lepok bann sahaba mem, sa mesaz la ti fini konpran sa. Malerezman, dimoun apre finn vini, finn devir tou anba lao. Finn dir, "Oh, fer fiqh, fiqh pa bizin sa, ki sa bann zafer imam ki zot koze, Hanifa, Maliki, sa pa bizin." Astaghfirullah. Lislam pa ti pou kapav tenir letan, savedir dan lespas, pou viv dan 14em siek, petet dan 20em siek, si pa ti ena sa model parfe ki permet nou, noumem, a la limit Koran ek Sunna, deriv bann prinsip, bann lalwa pou nou servi. Nou donn enn lexanp pou konpran li tre bien. Se ki dan Moris, ena enn konstitision. E konstitision la, pena boukou paz sa, pena de milie de paz sa. Konstitision petet ena 75, 100 paz. Dan konstitision, pena tou zafer, hein? Konstitision ki ena, ena, be, Office of the President, freedom of speech, freedom of religion, citizenship, ena parlman kouma fonksione, kouma fer lalwa, se tou. Donk, apartir konstitision, nou pa pou kapav kone, be, lor sime ki vites pou roule, oubien enn zanfan pou al lekol, be ki sertifika li bizin ena. Pena sa dan Konstitision Moris. Donk, Koran, li zeneral, li globalizan, li pou tou letan, li bann prinsip fondamantal de zistis, de fair play, dekite, de human rights, de tou sa bann zafer la. Allah finn les sa lib e li finn ansegn so Mohammad sallallahu alayhi wa sallam pou elabor lor la. Par exanp, azordi, bann eli depite dan bann parlman, zot fer bann lalwa. Zot fer lalwa dan kad konstitision, zot pa fer lalwa ki andeor kad konstitision. Zot fer bann lalwa, pas lalwa, parlman, ah wi, tel zafer, tel sime pou roule, tel lamann, et cetera. Bien bon. Me apre kelke tan, lalwa la, li res parey? Non, li evolie avek letan. Bizin amande, bizin sanze. Parfwa, ministers make regulation pou sanz bann lalwa. Parfwa, enn kes al lakour, ziz dir, non, be lalwa la inn mal ekrir, kas lalwa la. Alor, se sa la zirispridans. Ziz la dan lakour, mazistra dan lakour, toulezour li pe fer zirispridans avek nou bann lalwa. Li pe rant dan le detay, fin fon bann lalwa pou dir, bon, be, dan sa laspe la, dan sa ka la, dan sa ka figir la, sa lamann la, li pou tro for, sa anprizonnman la, li pou tro inzis, alor mo diminie li. Lalwa inn prepar 20 an, 100 an, mo pou donn zis 2 an. Parski mo'nn get le sirkonstans atenwant, alor, se sa lefe, le fiqh. Se sa ki li, bann oulama finn etidie, finn donn nou bann ruling dan diferan sirkonstans, et cetera. Dan Koran, pa explik nou kouma pou fer wazou an detay, kouma pou donn azan, kouma fer namaz, leve, bese, ki pou lir dan namaz, pa done sa. Se Ar-Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki finn donn nou sa. E Rasoul sallam dir, fer namaz, sallu kama raaytumuni usalli. Fer namaz kouma zot finn get mwa fer namaz. Savedir li finn donn zot le model kouma namaz bizin fer, parski Jibrail ki finn vinn ansegn li sa. Hein? E li pa koz par limem li. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa wahyun yuha. Li koz parmi sa ki, bann kiksoz ki nou inspir li, nou revel li. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kouma dir enn lot revelasion indirek, ki Allah Taala inspir li, dan tel sirkonstans, to bizin dir sa, to bizin fer koumsa, et cetera. Li pa koz par so pasion, li pa koz par so lintelizans, li pa koz, li koz sa ki Allah Taala pe gid li dan so semin pou fer konpran Koran, pou fer konpran din Allah subhanahu wa taala. Malerezman, azordi, nou pou trouve ena dimoun pou dir, be, sunna, be, pa tro inportan. Me sa kantite ayat Koran ki finn ena dan Koran, ki pe dir, obeir Allah, obeir so profet, hein? بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. Allah pe dir, rapel faver ki mo finn fer, mo finn revel Koran lor zot, e le hikma. Wi. E bann mufassirin dir le hikma, se Rasoul sallam, so model, so lexanp. Plizier ayat Koran ankor ena, pe dir, "Certainly did Allah confer great favor upon believers when He sent among them a messenger from among themselves, reciting His verses," Al-Quran, "and purifying them and teaching the book and wisdom." Teaching the book, se Koran. Wisdom, se kwa? Se sunna. Eski li pa kler sa, bann frer, bann ser? Ki zordi nou pe vinn, bann dimoun pe dir, nou pe trap zis Koran, bliye sunna, bliye Rasoul sallam, so model, right? Ena konfizion, et cetera. Me bann lespri kabose, pa konpran mem ki Allah pe dir dan Koran. Bout an bout, Allah pe dir, ittiba Rasoul, swiv profet la, swiv so pa, swiv so model, swiv so lexanp, pou ki gagn felisite dan dunya e dan axirat. Alor, lansam de sharia, li bizin ena tou sa kiksoz la. Lerla nou kapav viv dan nou lepok. Si pena fiqh, lalwa detaye, konpreansion detaye pou viv dan nou lepok, kan ena teknolozi informatik, kan ena bioteknolozi, kan ena astrophysics, me kouma ou le ki nou pou trouv sa dan sunna? Pa pou trouve sa. Se bann oulama ki spesialize dan sharia, anmemtan zot medsin, anmemtan zot fizisis, pou vinn dir nou, be, tel ka de figir akseptab, tel zafer pa akseptab, tel transplantasion akseptab, tel zafer pa akseptab, tel gongann. Alor, tousala, se Lislam, enn sistem ki iniversel, ki ziska lafin de tan permet nou viv nou lavi selon sharia, selon volonte Allah subhanahu wa ta'ala. Alor nou trap nou Koran for. Alor nou trap model Muhammad sallallahu alayhi wa sallam for. E nou swiv savan, nou swiv model, nou swiv lekol ki pler nou, pena okenn problem ladan. Si ou pran de sahaba, ou dimann zot lavi lor enn kiksoz, ou pou trouv de, ou gagn de repons. Sahaba, nou pe dir sa. Me ki pou arive aster bann savan ki vinn apre? Li normal pou ena diverzans. Me nou bizin agree to disagree. Nou bizin enn ethics of disagreement. Nou bizin kapav viv dan legrannir kom frer, kouma Koran pe dir, كل المؤمنون إخوة. Koran pe dir nou sa. Koran pe dir nou, واعتصموا بحبل الله جميعا. Trap lakord Allah for, ولا تفرقوا, e pa divize. Pa divize lor bann detay. Lor lesansiel, ini ar ou. Lor lesansiel, le Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so model, so lexanp, ini ar ou. Lerla ou pou gagn sikse dan dunya e laxirat. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. Obeir Allah e obeir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, afin ki ou gagn benediksion, afin ki ou gagn rahma Allah, rahmat Allah lor zot. Komie plas nou pou trouve dan Koran, Allah pe dir, قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Si ou vreman kontan Allah, alor swiv mwa. Hein, swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah pou kontan ou e pou pardonn ou bann pese. Pena bann verse pli kategorik ki sa ki Allah Taala pe dir ou, right? Ou kontan Allah, alor swiv sa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so model, so lexanp. Swiv li, trap so lexanp for, pa kit sa. Donk zordi, fode pa ki nou met fer sunna vinn enn ti zafer ordiner. Zordi, fode pa ki nou belittle sunna, e non pli ki nou dir sunna zis bann zafer aparans. Sunna, li dan tou nou lavi de toulezour. Nou get Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so lexanp, se li finn donn nou gidans zordi, nou pe kapav fer develop Islamic finance, Islamic economics. Parski li finn donn nou leprinsip. Koran pe dir, pa trap lintere. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir ou, pa fer hoarding. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir ou, les marse travay, les pri dimoun, met pri ki li oule, parski sakenn pou mont so pri, so bes so pri selon lof e lademann. Ou konpran? Tousala, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fini ansegne. Pa zis kote salat, zakat, roza, sa nou bizin swiv so model mem. Me dan bann gran prinsip de lavi, hein, dan la prinsip de gouvernans, dan pei, limem dan Madina, li donn lexanp, li donn model, premie written constitution ki finn ekrir dan lemond, dan Madina, 1400 bann lane de sela. Alor, li enn sef deta osi, li enn papa. Hein? Dan kat fason, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li enn model. Premie, kom enn da'i, li amenn mesaz. Deziem, kom enn personn de lafami, li enn epou, li enn papa, li enn kamarad, li ena bann relatives, li ena bann pros. Trwaziem, kom enn leader de lasosiete, de Madina, kom enn sef dan batay, kom enn sef dan bann diferan sitiasion de negosiasion, et cetera. E finalman, kom enn ibadullah, model parfe, serviter d'Allah, ki mem li ti enn profet, li ti bizin istigfar, li ti bizin fer ibadat plis ki bizin, e li kone ki Allah Taala ti finn fini pardonn li lor dunya mem. Alor, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so model, fode pa nou kite, bann frer, ser, sinon nou pou al dan laperdision. Pa pans sa bann dimoun ki pe met bann pwazon dan ou lespri pou dir ou, zis Koran ki bizin trape, sunna pa inportan, oubien sharia ek fiqh, se bann zafer ki pou fer ou egare. Okontrer, sharia ek fiqh fer ou konpran kouma pou viv dan ou lepok, dan ou sirkonstans, dan ou pei, dan ou anvironnman, et cetera. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.